South Tripura Sabroom Magrum ADC village o tongnai Manik Kumar Tripura buphani mung Dantri Kumar Tripura. Achomsano Manik Kumar Tripura ni tongma nok khamwi thapla chawi thangkha. Mungsa phano marwkliya manwi khwnwi Manik Kumar Tripura bebakno hor bai baksa thapla chawi thangbaikha. O koktwma khwnawi Silasuri Monobongkol YTA chubachu yapri laikha. Dek, kasla, mairung, blanket, chatai, songwi chana bagwi nangmani manwi khwnwi mwkhwtwng thaikwthwng rok chubachu yapri laikha Silasuri Monobongkol YTA. Chubachu yaphar thanio tongo 28 nong Silasuri Monobongkol YTA Block President Surojit Marak, Guragappa Sub Zonal Chairman Gopal Tripura, 28 nong Silasuri Monobongkol YTA Block Secretary Bishar Joy Tripura, Tripura Somaj Pumang Lolit Mohan Tripura. Tini 28 nong Monobongkolni chini Guragappa Sub Zonal chairman manjak khaijak, tini borokni nok khamo hiye, chubanani hiye. Tarpore YTF ni chini president, zonal president phaijak. Tarpore Surojit Marak, tarpore chini sub zonal chairman, ei je Guragappani Gopal Tripura, tarpore phaijak chini Guragappani block secretary Bishar Joy Tripura, tini boni nukhung khanjak hiye khanangwi, bono chubanani hiye ang bo bono janaikha. Ani iro tongo Taimang Adia Tripura, boimo bini area kwlaio, bini bagwi tini chini sub zonal chairman, YT president, block zonal secretary chubanani phaimani bai kho hamjakha, iye khiye chini somajno maniwi jati bosongya khiye chubamani bai kho ang kho hamjakha. Ang nugo kwrwi, nuk kwrwi sini ani nuk khangkha, tabo ani kagoj adai wngsuka ses, ang twma upai wngkha bwsa mangnwi bai ani mai rang chuli pachuli moto tongo hukhonwi sumui tabuk. Ta ang twma upai wngthai abo nok jonogona rok buji naidi ano samya ang ani kok sana isuk mama isuk thangkha chuli pachuli ari hukhonwi din ta o da kwrwi da bo khambaikha. Ri kwrwi ri bo khambaikha, mairung tongnai bo mairung khambaikha, mai tongnai bo mai khambaikha, ang twma upai wngthai, rang bo kaisa khangai. Nok saja rwi bo rwja riya twi bo tungjak, sisi kok. Acha da kuno, kuno onno rok phaiya hodoi? Tini Tipra Motha rok de prothom phai? Mate tini ini simise gijam malik simise. Ar phaiya ko. Phaiya hono? Tini jara nono manwi chubana phaiha, jemon ri, mai, mairong, twk rok, koriya, bason rok, khoros rok khai rwmani nwng bahai nangjakha? Khusi di wngha nwng, nono tini manwi rwmani paiyari? Khe khusi le wngo, rwnai ga, ang se chaya, he, gosiyo, ang kono khaiya, bwrwi misa siya. Apole. Je rwnai se khusi wngjago ang. Abo nwng tini i bisingo nwng je Bubagrani YTF rok phai nono chubamani nwng Bubagrano tamo hambai rwnai? Belai hambai rwnai aro. Nwng jito jito khna bli, kono nini khnago, o kaisa no khnaya, obo koya ani. Ang chwng si khnago. Nini khna nwngbo thangna, nina chwngbo thangna, ujang ni class. Bubagrano hambai rwnai wngkha. Bubagrano hambai yapharo nwng, je tini phai sukmani jaga o, YTF ni team no. Hal nwng, nono belai belai no hambai, je chwngno kisa se jora rwmani bagwi. Chwng nainai, chwng koinai je, aro jara jara tongnai rok, nobo kisa kisu chubana bagwi. Mai rok onek kham ha, iro nainai di norok, kwbangma mai kham ha. Nugwi mankha mai, pura mai mo pura kham ha. Mai, mairung, mairung bosta khainai. Mai, mairung dui bosta. Mai no tobo tok chano mole. Chaya, chaya. Chaya? Obo le chamo chano chaya. Tok khanai. Chaya. Kusuma jokhon khano ek tok wong, wong, tok ek, dui chaya. Oi, sala bosta. Mairung bo chamiya khe ha, bole ni khuri mairung bo. Ka kham ba khai to. Duma. Ah, chaya. Pera mairung bosta khaini ta mai bosta khaini kago. Khai khai. Yang sudu mai, ini hiti mai. Bosta khaini kita tu mai sudu. Mai sudu. Tini chini kaka Maino Kumar, Manik Kumar, bini nuk khamani chwng khanagwi miya khana, kintu chwng tinino phaiya loge loge khaiwi lighting chini rw phai sokpaijak. Chini 28 nong Silasuri Mono Bongkulni YTF ni president Sir Surji Marak, bini loge loge phai sokpaijak chini Gurakappa sub zonal chairman chini Sir Gopal Tripura, ar bini loge loge phai sokpaijak chini i area ni, chini Hasuk Moyal ni, chini society ni, chini Tripura society ni wngwi maya gwnang chini Lolit Mohan Tripura, Pomang, bini loge loge phai sokpaijak chini i parani Taimang, chini Tripura society ni Magrum BC ba i area ni nai tongo, chini kaka Adia Tripura, bongno bari khe hambai. Halai tabok nono kisa chini bising kok sai khna rwnai chini YTF ni president Sir Surjit Marak nang jora. Jotono khulumkha, chwng tini Magrum ADC village o phai sokpaiha. Chwng miyano khobor khana ha je horni 10ta o chwng miya khobor khana ha, chini je chini ani brother, chini somajni active samung khai tongnai, bo ano line manliya, chini chairman saheb bai jogajog khaiha, sub zonal chairman bai. Sub zonal chairman bai jogajog khainai pore chwng khobor maha je ei jaga o chini kaisa Tiprasani nuk khamjak hinwi. Se bini khanamani loge loge chwng miyano phone phone jogajog khaiha je chwng chini Tiprasani chubachu khaini bagwi chwng phainai hinwi. Sob somoi chwng Bubagrani je dagimung Tiprasa ini jagao somosya onghalai, problem onghalai, se jagao chini YTF rok sob somoi uposthit tongo. Bini bagwi chwng tini jogajog khailaiwi chini hambai maro je chini somajpoti ni je Pomang ba chini ei area ni je Ruajani Taimang je daityo lai samung khainai, chini da Adia no belai no hambai je chwngno loge rwkha ba ei area no gam chaya bok chwng bai jogajog khaio. Bok sawi se chwng sio, siwi chwng phaiha. So ang tini imano kok sana muchugo i muni i bisingo. Naidi chwng Tiprasa rok je kuno party khaidi. Party je kuno BJP, CPM, Congress je phano khaidi. Kintu chini Tiprasa je somoi hamya dai kalainai, chwng Tiprasa rok bachani nango. Tani himba chwng bukhung bara. Chwng bukhung bara, bukhung bara no chubak ya hala siro chubak thai. Bini bagwi ang i tinini i news ni torof twi ang jotono san naio je phaidi chwng jara jara tinini i je news nainai rok, nokbo jara jara nungnai rok, CPM pho wngthok, BJP pho wngthok, Congress pho wngthok, i chukya borok no kisa so chubak jadi. Chwng chini torof twi chwng jeswk phari ha chwng bono chubak ha. Ar jara tongnai nokbo phaidi jotto milaiwi kisa kisa khai chubak laiwi chwng bono pharan rwni je thanai nok nugwi mahana mai iswk ton ton tongmani mai kham ha chwng khana ha 40 theke 50 hajar rang huk hukni season phaidok onek kosto khaiwi wa tanai kam khaiwi rang jomai mani huk khaini bagwi si rang bo khamwi tha ha. Lekha kagoj potro je tongnai, ration card, Aadhaar card, je account tongnai, je kunu document tongnai, joto document khamwi tha ha. Chwng iro phai siha je fire service no khobor rwha, kintu fire service tak phano phaiya kho. Sabrum sub division ni fire service tak phano phai sokpaiya kho ei jaga o. Tahsildar no khobor rwha, kintu tahsildar tak phano ei jaga phaiwi inquiry khaiya kho. Chwng bono no san naiyo chwng Tiprasa basi rok no. Wansuk di, chini Tiprasa area ni Tiprasa rok jodi kunu nok kham hala, ai kham hala chini jara jara goja goja neta general anga tamo hin anchalik party sara jara national party khainai rok kaisa phaiya. Sudu phai siro Bubagrani warriors. YTF sob somoi tongo jara Tiprasa tongnai gorib rokno haya chuya kalai halai si jaga o chini YTF rok sob somoi thai tongo. Bini bagwi ang jotono koijago phaidi chwng jotto thansa khaiwi Tiprasa thansa mani ta kok baksa khaiwi chwng tonglaiwi chini borokno jara chukya rokno chwng chukrwna bagwi. Aro si bisingo ang sana naio 28 nong Silasori Mono Bongkulo chini MDC sir Kongjong Mok tongo. Ang bono bo request khaio, nwngbo phaidi, phaiwi nai phaidi, phaiwi naiwi chini je darokno je chukya, bono bo chukrwdi. Chwng sudu election kasi halai, borokni borokni no no thangwi chwng vote san halai sudu ongya. Chwng borokni gam phinibo ma tongnai, hamya phinibo ma tongnai. Bini pore se jarano chwng chubangnai, bokbo je wansuknai. Sir gam, sir chaya. Ang bisi kok san thangala, phaidi chwng jotho milaiwi, i takhukni family no gira gira charai rok tongo. Takhukni family no chwng jotho milai chubaknai. E thaisa thainwi kok sawi chini YTF torof twi, chini Bubagrani torof twi chwng jeswk phari ha chubakha. Oro ang koini nainai, jara jono sadharon tongnai, jara chubani muchungnai rokno joto kisa kisa phaiwi chubana bagwi. Jotono khulumkha, hambai.